Kedam tang mati jong ni phai krisir kebar ni hamren rong supialong kedo an social welfare asai kamarlo kedo ICDS along Anganwadi pen worker che pengsi ason sona kisung pen danglok FCI pen kipi pona sang dali ka che pona long ame thanga tangka pen ka che padam na phuthak ning kang samse che paklangsi ka che song asai kedeng pon West Karbi Anglong, Hamren Rongsopi, Porbot Community Hall along, Social Welfare Sai Campaign, ki claim ki chokcha puthak, ICDS claim bang thetum kache song asai ki dengpon. Bangso kache song ahut samilangso Chin Thong Amrila pen Rongkhang block along kedo an Anganwadi pen worker atum chingrumsi labangso asai dengpon lo. Bangso ahut kaningje pona tengke nilitum kedam tang ningkan pli abangke area tangka amat si chilong le pin lo. Lasi KAAC kacari pona bangpu CM Dr. Tuliram Rongkhang pen nilituma kisunga puthak nangrapon thapusi kachuningri padopon block ko pila puri Chinthong block se puri tenali kan ningan samse puthak ko pila ningan samse ke lapulo la danglong celeria puthak la puthak ka ke long bela to yo ko se bang bileg department ke dom ha ke wat nili tuma dom ha ke kom dom ha ke bat na yadin kom rong kulate mayok pai ni oi la dorma ke bat ke kolo soninkan la soninkan men si ke long lang sita chiklu jon thom bak si do ke lo ke non na kana pian ke long the bang ke non na apia bang bileg department ke api ong bat ong boni tumi api ong chilun ong la ke majo of course ani oi ko majo ka department sa sondu kulote la ke ani oi ko ambela feeding a butha lata na ho ka block pen ta human kulote lai mo ibon tan ke adho ka block ke avi adho ka block ke do Nili tuma phana cheklo jon wang nangkele abai nong sitami nang pajumbong lapenan parta area tangka aningkan nangki pipe lapenan parta FCI pen kerona sang pen dali sitami methang ICDS center long kache banja phan sai kampen nang pipe si methang tangka pen loksi kache padam nang phuthak ning duk chepak langpon kelong lo sita milai le kadu ka ve phan ki asal kultin ba project tin phan ki pita pa milai le da athela so pon ni tung worker tung ta ning dukpi athe pi pos nang pa milai le dan man ni tung pha na linon kwan ma ke long dun kente ni tung phan mang ke non la Chinthong project along bang ke backdrop ampare dalia bang lin krep ho ve jang tu ta ve kering charge ta ve ni tung phan nang pipe abatai ka dukpi lo la son kering charge sai hoita নিশ্চয় পাম আৰু পুৱাৰ আশা আছে এইকাৰণে এইখন স্থানৰ পৰাই মই মোৰ এম বাইদেউক মোৰ আমাৰ CM ছাৰক মই অনুৰোধ কৰোঁ যাতে আমাৰ অংগনবাদী ৱৰ্কাৰসকলক সুকলমে বা মাননিৰ পৰা মজুৰি মৰ্যাদা দিয়ে Kedam tang det pia dang along COVID-19 avur pen ajok sarkar pen nakapen kharateng pen methang e ok eprana phan chematha the pinsi do ana saya mota klembon bomlo setaminon puanta bangso tangka bangke chelong lelang pota ningje ponthu council ratchari tomhanta meni tom chuning ripalo tuliram sarapan sitame la soki sung penang rap tha pusini tomla tuliram sarapan ta mane chuning ripalo athima akisung ke ni tomla sonlo area ke long letani tum mane ningkan pli allo date 13 14 15 an parke 18 la ningkan pli ke ni tum area ta melong lepin la la situliram sar phantani tum phanang rap tha pusin tum kadu ve helper worker ta me cherap pet pen meeting padosi ni tum la baido tum pen singwai than si la solam bang ki ni tum tuliram sar phan tulini par piglo Hamren pen Daniel Hi Karbiang Long Lai